Ni rwan wedi dod i Aberporth. Sy'n le neis iawn eto. A mae'n edrych yn debygol fel bod Stephen Ship wedi dod yn bell i bysgota hi yma. Every day when I wake up, I thank the Lord I'm, thank the Lord I'm well. Wel, ples gyn Peter amdani 'lly de. Darren! Gwena! Ni wedi cyrraedd Tŷ Ddewi. Sa'm llawer o bosib gweld dim. Da ni wedi cael chips a dwi wedi blino. Ond dwi'm yn saff iawn os na fama felly'r lle gorau i gael cysgu ond dyna fo. Haverfordwest, ti'n licio fo ta be? Iawn. Iawn. Wedi dod i uh, delicatessens a butchers gora mae Darren yn enjoio dod iddo fo bob un tro. Ti wrth dy fodd, dwt? Lidl neu Aldi favourite. Da ni wedi cyrraedd Narberth, mae'r glaw wedi peidio, da ni lyb, ond mae'r dent i fyny, a da ni'n creatures of habit braidd. So mae'n uh, rhyw hanner buwch tatws a chili sauce am nionod eto heno. O! A caws. Ti'n licio hynna Darren Gareth? Iawn, Darren, gen i garafan fan'na swn i... O, oes, mae 'na garafan na fan'na. Ond da, ddim, da ni ddim yn dymuno mynd i'r garafan. Cos mae gennym ni dent. So da ni'n iawn. Mae cwrw ta? Hmm? Mae cwrw. Pa cwrw? O, dwi botel win, da ni'n iawn.